إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer an Islam e ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander e remersiman apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pe permet nou pou kontigne avek nou explikasion avek tem lafraternite islamik. E inshallah, kom enn kontinite de nou dernie sesion, kouma prezerv lafraternite, alor nou res kat ou sink pwin pou terminn seki nou bizin fer pou prezerv lafraternite, e answit, inshallah, enn, de, trwa pwin, seki nou bizin evite pou nou prezerv lafraternite. Alor, pwin nimero 9, e mo pe pran li, mo pe pran lor la, mo pa pe tro sir si nou ti fer li oubien non, sinon, alhamdulillah, li vinn kom enn rapel. Pou prezerv lafraternite antre nou, li pa ditou enn kestion ki nou zis fer ibadat Allah, nou zis fer swalat an jamaat, nou zis organiz kozri, aktivite islamik, me nou insanse devan sitiasion difisil de nou frer. Lafraternite, e li pa, vedir, zis zoli par nou salam, par nou dialog, kan nou zwenn, me kan il s'agit sitiasion difisil ki mo kone ki mo frer ladan, koumadir li pa konsern mwa, pa mo problem sa. Alor, si ou dir enn dimoun ki ou konsider li kom enn frer, kan ou dir lafraternite islamik, savedir ou pe konsider sa bann dimoun la kom ou bann frer. Si ou pe dir li, ou pe konsider li kom enn frer mizilman, enn frer an iman. Alor, answit ki ou trouv li dan difikilte e li, li trouv ki ou pa fer nanye pou li, pou rezoud so problem, pou anlev so difikilte. Me biensir, apart sa parol la, ou pa pou tann nanye. Apart sa koze la, ou pa kapav tann nanye. Sa zis koze ki boukou avek zot sa. Zot fraternite zis lor zot lalang sa. Zis zot dialog ki zoli. Pena dout, li pou koumsa. Koze la, li pou koumsa. Alor, kan nou get bann sahaba, radiyallahu anhum, sa sosiete Madina la sirtou, apre lemigrasion de bann sahaba de Makka, kan zot vinn Madina, kan pe etablir Leta Islamik, kan pe ranz Masjidun Nabawi, kan nou get bann sahaba, alor nou pou trouv ki bann la, vedir, ti konpran ki linplikasion de lafraternite, se fer li form parti, fer zefor pou retir nou frer depi so difikilte. Fodre to frer pe temwagne ki to pe fer zefor, to pena kapasite, to pena mwayin, me li pe trouv twa pe fer zefor. Li pe trouv twa pe santi so difikilte kom to difikilte. Li anvi fer kiksoz pou twa, me li pena mwayin. Alor, to pe trouv sa, li sifi. To pa, To frer, limem li, li pa'nn kapav direkteman fer kiksoz pou twa. Me selman, to'nn temwagn de so par enn zefor. Sa, li ena lefe lor sa fraternite la. Raporte par Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, li dir dan enn hadith, قدم عبد الرحمن بن عوف، فآخى النبي صلى الله عليه وسلم بينه وبين سعد بن الربيع الأنصاري، وعند الأنصار امرأتان. Li dir Abdurrahman ibn Auf ti vinn Madina, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti fer li vinn le frer de Saad ibn Rabi' al-Ansari. Al-Ansari vedir ki li ti deza enn abitan de Madina, e ki sa Ansari la ti deza ena de epouz, de madam. فعرض عليه أن يناصفه أهله وماله. Alor, li, Saad, selwi ki'nn emigre, inn kit Makka, inn vini, so frer Ansar inn propoz Abdurrahman pou ki li kit enn so epouz, pou ki Abdurrahman marye avek li e li donn a Abdurrahman lamwatie de so dibien. Parski bann ki ti vinn Makka, Madina, ti kit tou par deryer, ti vini. Enn zepeng pa ti gagn drwa sarye. Enn zepeng pa ti gagn drwa pran vinn avek zot. Alor Quraysh ti bar zot lor frontier. Si to aksepte ale, to ale lame vid, to kit tou to rises dan Makka. Me malgre sa, alhamdulillah, vedir bann sahaba finn dispoze, zot finn vann tou, zot finn kit tou, zot finn vini. Alor ti vinn lame vid dan Madina, e isi, donk zot ti bizin bann sipor, zot ti bizin bann sipor, hein, vedir, e moral, zot ti bizin bann sipor materyel. Alor Abdurrahman finn dir li, finalman, Abdurrahman finn dir li ki Allah met benediksion pou twa dan to bann epouz e to rises, montre mwa kot bazar ete. Vedir, li'nn rekonet zefor so frer ki'nn partisip dan so difikilte. Alor sa, li form parti de lafraternite, bann frer e bann ser, li form parti de lafraternite ki nou santi nou konserne avek difikilte nou frer. Kan nou viv dan enn jamaat, se pa zis li pa pe vinn namaz ki, koumadir, enn problem. Se pa zis, vedir, se sa seki nou bizin evite. Okontrer, si nou frer finn fer enn erer, sa tou dimoun montre li konserne. Tou dimoun pou koz so erer. Tou dimoun pou poz kestion, tou dimoun pou analize. Nou frer dan enn problem, tou dimoun kone li dan problem. Personn napa koz sa problem la. Personn napa dir, pa vinn delavan pou dir, me ki nou pou kapav fer pou li? Alor sa, se enn maladi. Vedir, e li afekte enn jamaat. Li afekte lafraternite o nivo enn jamaat. Bann frer e bann ser, pwin nimero 10, sakenn fer zefor pou abitie avek defo so frer. Sakenn bizin fer zefor pou li abitie li avek erer so frer, avek defo so frer. Kifer? Parski dimoun parfe pena lor later. Dimoun parfe pena. Ou pou rod enn konpagnon parfe. Ou'nn pran kat banane pou rod enn madam. Apre kat banane, ou'nn resi trouv enn. Ou'nn gagn seki parfe? Ou ti pou res, si ou ti rod seki parfe, ou ti pou mor kouara. Kouara, enn bann dir sa, non? Hein? Ou ti pou mor zenn garson. Hein? Parski pena, pa exis parfe. Me ki perfeksion ki nou rode kan pena? Alor, to pou rod enn frer parfe dan jamaat, to pou rod enn group dimoun parfe, pena, pa exis. Alor, bizin kapav abitie nou viv avek febles, avek erer, avek defo nou frer. Enn mizilman, li bizin konsian ki limem, li ena boukou defo. Enn mizilman, li bizin konsian ki li ena febles, li ena defo, e ki personn parmi so bann frer napa parfe. Nou napa pe viv lepok sahaba, pena sahaba parmi nou, pena, vedir, anz parmi nou. Alor, sakenn pou ena so kapris, sakenn ena so bann mankman dan so fason, sakenn pou ena so bann defo dapre so febles. Osi lontan ki bann defo ki ena dan nou frer, bann frer e bann ser, li pa deranz Lislam. Li pa deranz Lislam. Vedir, li pa enn pese ki li pou vinn enn problem pou sa jamaat la. Li pa enn dezobeisans ki pou vinn enn problem pou sa jamaat la. Alor, nou bizin, vedir, parfwa nou bizin fer koumadir nou pa trouve. Parfwa nou bizin ignore. Parfwa nou bizin fer koumadir nou pa trouve. Nou bizin pa kas latet avek sa. Nou bizin viv avek, mem si nou frer so bann mankman ki, nou la nou pe koz bann mankman ki pa al ankont sharia, bann defo, bann kapris, bann mani, hein? Alor, mintnan, mem so bann defo ki al ankont sharia, mem so bann erer ki al ankont sharia, ena febles konsernan namaz fajar, ena febles konsernan so labiyman. Mem sa bann pese la, mem sa bann erer la, bann defo la, nou pa gagn drwa deles nou frer zis parski mo pa'nn trouv li dan namaz fajar zordi. Pa gagn drwa deles nou frer zis parski zordi mo al trouv li met enn thawb anba so sevi. Non. Mem enn dimoun finn vinn avek, nou finn trouv li dan enn pese. Nou'nn tann dir li'nn tom dan enn pese. Nou pa deles nou frer koumsa mem, zis parski nou'nn tann dir li fer enn gaf. Nou'nn tann dir, entel inn vinn dir nou, inn trouv li pe zwe lekours. Mem ki so defo, so erer, so pese, konpran bien, a premie vi, nou'nn konn, nou'nn aprann enn kiksoz move konsernan enn frer, pa vedir bizin met li deor depi jamaat. Mo vini, mo pil latab, swa li, swa mwa. Swa dir li ale, swa mwa mo pe ale. Non, li pa koumsa. Parski ki fer? Parski pese, ninport ki ler, ninport kisannla kapav tom dan pese. Ninport kisannla, ninport ki ler kapav tom dan pese. Nou tou, nou bizin fer zefor pa tom dan pese. Nou fer zefor, nou pa tom dan pese. Nou fer zefor pa dezobeir Allah. Sa li bizin dan nou tou sa. Pa zis amir jamaat. Pa zis imam. Imam bizin pa fer pese. Mwa, pa problem. Kan mo gagn lokazion, mo fer. Pena problem, mo pese. Pa koumsa. Nou tou, sirtou kan nou kone nou pe sarye dawa de laverite, e ki nou erer, li pou repet lor ki ete? Li pou repet lor nou dawa. Deza nou kone kouma bann kamera pe veye. Pa dir nou pa kone. Deza nou kone kouma bann kamera kase pe veye. Me malgre sa, nou pena okenn garanti nou pa pou tom dan pese. Nou pena okenn garanti. Kisannla kapav debout aster la, la, li dir, mwa, mo dir, mo donn ou garanti, mo pa fer pese, mwa, bay. Dibout dir. Me ou pena sa garanti la, ki ou pou dibout, ou pou dir? Ou kapav pie kouma ou pie. Ou res enn zanfan Adam. Boukou jamaat inn fayir lakoz nou pena sa konpreansion la. Be si, kouma dir, nou ariv dan sa nivo la, kouma to fer pese bizin met twa deor oubien parski to'nn vinn pli fay dimoun ki ena lor later. Ki akida sa? Ki akida? Khawarij. Erer ki sertin bann frer fer. Nou dir sa akida Khawarij, apre nou mem nou ena sa. Nou pa dispoze asiz ar sa frer la parski li fer pese. Subhanallah. Alor, nou pe dir bien, konpran bien, li inportan nou konpran. Nou napa soutir pese. Nou napa toler pese. Nou napa ferm lizie. Nou kone entel pe viv dan pese, ferm labous, nou dimoun sa, pa koze. Non, pena li, sa pa gagn drwa ena dan nou. Me enn frer inn arive tom dan pese parski li enn insan, parski li enn imin, li enn dimoun. Alor, nou rapel li alord. Nou rapel li pou fer tawba. Li'nn aksepte so erer, li'nn fer tawba. Li kontigne oubien li bizin manz feyaz mem li? Reponn bann frer. Li kontigne avek nou oubien bizin met li deor mem? Li kontigne, lalit kontigne. Aster, li'nn fer tawba, lalit kontigne. Apre enn semenn, right? Wi, twa, lontan ti fini met twa deor, twa. Mo ti dir bann la met twa deor. Korek la? Inn fini fer tawba, bay. Pa rekoze sa pese la. Pa rekoze sa erer la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, selwi ki fer tawba kont enn pese, kaman la dhanba lahu. Nou pe dir zot kiksoz ki zordi, vremem, dan boukou sirkonstans, boukou jamaat, gran, gran proze, gran, gran travay inn grene akoz sa bann malkonpreansion la. Alor nou bizin kapav viv avek defo nou frer. Al-Fudayl ibn Iyad, li dir, "Man talaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Selwi ki pe reklam enn frer san defo, li pou res san frer. Selwi ki pe reklam bann frer san defo, li pou res san frer. Li pa pou kapav viv dan jamaat sa dimoun la. Pena jamaat pou li, ha. So jamaat li pou tousel. Kouma mo ti dir zot lafwa pase, li mem li pa pou fit dan so jamaat. Kifer? Parski li mem li pa parfe. Nimero 11, verifie bann informasion. Sa enn lot musibat sa. Sa enn lot erer, sa enn lot manigans shaytan. Parmi bann lobzektif shaytan, se met muhabbat, lamitie ant nou. Hein? Bon, se pa mo koz lanver pou mo kas zot somey. Hein? So lekontrer. Right? Laenn, degou. Right? Li pa pe kapav get sa de frer la, ki kantite zot kontan lenn a lot akoz Allah. Li pa kapav get sa, li. Li malad avek sa, li. Parmi so bann manigans, li met degou, li met laenn ant bann frer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou dan enn hadith dan Sahih Muslim, "Inna ash-shaytana qad ayisa an ya'budahu al-musallun." Shaytan finn dezespere ki bann musalli dan Jaziratul Arab, fi Jaziratil Arab, zot pou fer so ibadat, linn dezespere. Ki bann musalli dan Jaziratul Arab pou ador li, linn dezespere. Walakin, me, get bien la, linn dezespere konsernan bann musalli, bann ki fer swalat. Swalat, sirtou swalat, kouma nou fer swalat? An jamaat. Bann ki fer swalat, shaytan inn dezespere ki li pou indir zot dan shirk. Dan shirk. Me, walakin fit tahrishi baynahum, me, li ena lespwar met lennmite e le degou parmi bann la. Li ena lespwar. Trouve, linn perdi lespwar pou fer bann manm de sa ummat la tom dan shirk, me li ena lespwar pou met degou ant mwa avek ou. Pou met laenn ant nou bann leker. Li ena lespwar. Alor, kalkil ou, kan shaytan, kouma nou bizin konpran sa hadith la? Kan shaytan pe dir ou li ena lespwar, savedir li dormi, li ena lespwar. Hein? Savedir li travay daraspie. Tou seki bon, tou seki enn posibilite pou zet enn lagrin moutard, laenn dan mo leker pou ou, li fer li. Li pa kite. Li pa kite. E petet mem parfwa mo pe gagn laenn pou ou, mo pe krwar ki, be Allah kone ki fer, akoz Allah mo ena laenn pou twa. Shaytan inn fer twa krwar akoz Allah to pe degout li. E isi, anverite, se shaytan. Fer atansion, bann frer, nou bizin akord nou bann frer benefis di dout boukou. Dan jamaat, nou bizin akord boukou benefis di dout. Nou bizin pans bon an premie lie, afin ki nou pa donn lokazion a kiete? A laenn e le degou. Remarke, kouma ena enn kiksoz, kouma mo tann enn kiksoz, shaytan, premie kiksoz ki fer vinn dan mo lespri kiete? Move panse lor mo frer. La mazer fwa, laplipar ditan, et onet, soyons sincères. Konsernan mo frer, mo pans bon oubien mo pans mal? Premie move lamem ki vini. Premie move panse lamem ki vini. Apre, kan dega inn fini fer, lerla pou dir, to kone, be, kelkepar, mo ti pe pans sa, me selman to kone, mo pa'nn, on dirait, kouma dir. Alor, kone bann frer e bann ser, enn mizilman, li bizin konsian de sa. Li bizin pran tou so bann prekosion kan nou konn sa verite la. Donk, nou bizin pran tou nou bann prekosion ki nou napa tom dan piez Shaytan. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Sa mem bann خطوات الشيطان la, sa. Napa swiv lepa di Satan. Satan, li vinn pou met laenn e lennmite e degou dan leker bann moumin. Enn parmi bann piez Shaytan, se aksepte linformasion ki vinn ziska nou depi, vedir ki vinn ziska nou konsernan nou frer, san verifikasion. San verifikasion. Sa enn pwazon la sa. Sa enn pwazon la sa. Tank to pa'nn verifie, napa reazir. Tank to pa'nn verifie, fer koumadir to pa'nn tande. Tank to pa'nn verifie informasion la, napa pran desizion. Allah pe dir, selwi ki pran desizion lor bann informasion non verifie, rezilta ki ete, to pou regrete apre. To pou regrete apre. Sa li pa zis dan jamaat, mem dan nou lakaz, mem nou bann zanfan, mem nou madam. Madam anver misie, misie anver madam. Komie madam, sinp informasion li'nn gagne. Telman so koler dan li, li pa'nn mem trouv linportans pou al verifie. Avan misie la retourne, inn fini kit lakaz, inn ale li. E li pe panse li'nn gagn rezon. Li pe panse li'nn gagn rezon. Non. Apre, kan inn al tann dir, be, li manti sa. Oubien li pa kouma li'nn tande. Tro tar. Parski, parey kouma to koler, li fite. Be, misie la osi so koler fite. Misie la osi ankoler. Alor, le regre, sa seki pli grav. Nou fini komet lemal par pa verifie linformasion, pran desizion, reazir, fini koumans koze, fini zize, apre, pe al tann dir, be, seki zot tande la, pa li sa. Li tro tar, lerla nou pou al regrete. Alor, fodre touzour, nou napa donn Shaytan lokazion, nou verifie nou bann informasion. Nou verifie nou bann informasion e alor, si nou oule prezerv nou fraternite, nou bizin ena sa kalite la dan nou, nou bizin sak informasion ki nou gagne, sirtou bann frer, konsernan nou frer dan jamaat, konsernan enn travay ki pe fer dan jamaat, parski Shaytan li la pou fer waswasa li. Allah dir dan Soura 49, ayat 6, O bann ki ena iman, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Si enn fasik, enn perver vinn avek zot avek enn nouvel, alor konfirme. أن تصيبوا قوما بجهالة. Atansion ki zot fer ditor, vedir zot aport ditor a enn group personn dan lignorans. Vedir zot pa ti kone, zot inn pran enn informasion pou larzan kontan ki zot pa'nn verifie. فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Alor zot vinn parmi bann, zot regrete pou seki zot finn fer. Pwin nimero 12, seki nou bizin fer pou prezerv lafraternite islamik, gard sekre nou frer. Gard sekre nou frer. Ena dimoun, li pa trouv tousala inportan, li pa trouve mem, li pa trouv sa enn form parti de din. Li'nn tann enn koze, oubien so frer inn konfie li enn amanat, enn koze. E li kone ki sa koze la, so frer finn, dapre, mem frer la pa'nn dir twa, me fason li'nn koz sa avek twa, to kone. E to kone ki personn dan jamaat pa konn sa, zis twa ki konn sa. Savedir li enn sekre. Li'nn koz sa zis avek twa, parski li, li kone bann lezot pa sipoze tande sa, li pou kre problem. Li, li kone to tousel ki konserne avek sa, pa koz sa avek lezot. Alor, pou prezerv fraternite, konn gard, konn prezerv sekre to frer. Raporte par Anas, رضي الله عنه, li dir, أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا ألعب مع الغلمان. Le Profet صلى الله عليه وسلم inn vinn kot mwa e mo ti pe zwe avek, vedir avek bann peti garson. Hadith la, li kontigne apre, li dir, فسلم علينا فبعثني إلى حاجة. Li'nn fer nou salam, apre, li'nn anvoy mwa al fer enn travay, Inn anvoy mwa pou enn bezwin, al fer enn travay. فأبطأت على أمي، فلما جئت قالت: ما حبسك؟ قلت: بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجة. Mo finn tarde pou mo vinn kot mo mama. Li dir, mo'nn al fer travay Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo'nn tarde pou mo vinn kot mo mama. E kan mo finn ariv kot li, li finn dir, ki kiksoz finn retenir twa? Mo finn dir li, qalat, mo finn dir mo mama, le mesaze d'Allah finn anvoy mwa fer enn travay. Qalat, ma hajatuhu? Ki travay ti finn anvoy twa al fer? Qultu, innaha sirrun. Li dir so mama, se enn sekre. Li dir, se enn sekre. Qalat, la tuhaddithanna bi sirri Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ahadan. Sa enn bon mama ki'nn fer tarbiya so zanfan. Napa devwal sekre di mesaze d'Allah avek personn. Napa rakont sekre di mesaze d'Allah avek personn. Vedir dan sa hadith la, hadith ki trouv dan Sahih Muslim, vedir enn parmi bann bon kalite sa, e li prezerv lamitie sa. Sakenn parmi nou kone, mo'nn fer twa konfians, mo'nn dir twa enn parol, tanto mo tann dir intel pe koz sa koze la. Premie kiksoz ki vinn dan mo latet ki ete, to enn bon frer, mo kapav fer twa konfians. Non, li pa korek. Mo pa pou apresie sa. Enn amertim pou deroule ant mwa avek twa. Mo'nn fer twa konfians, mo'nn dir twa enn koze, to pa ti sipoze al dir sa koze la, vedir sirtou ki mo'nn fer twa konpran ki se enn sekre ant mwa avek twa. Kouma nou pe dir, bann frer, ena boukou dimoun, zot pa rann zot kont, zot banaliz sa bann kiksoz la. Zot banaliz sa bann kiksoz la. Me kan problem la vini, mo pa ti kone sa pou ariv ziska laba, hein. Mo pa ti kone, si mo ti kone, mo gard sa dan mo vant. Si mo ti kone, mo gard sa pou mwa. Mo pa ti kone li pou. Alor, wi, to lignorans, li kout ser. To lignorans, li kout ser. Li ena konsekans. Lignorans, li ena konsekans. Nimero 13, pans toultan pozitif. Toultan pans pozitivman. Kifer toultan bizin pans negatif? Pans pozitivman. Lislam finn ansegn nou pou touzour ena bon panse lor nou frer. Si nou finn al aprann ki nou frer finn dir oubien finn fer enn kiksoz, mo'nn al aprann ki mo frer inn dir enn koze, oubien inn fer enn kiksoz, olie ki nou pans, nou pran li mal kiksoz la, me pran li dan enn fason pozitiv. Samem ki akord li enn benefis di dout. Posib li'nn dir sa an badinaz, twa to pe vinn dir mwa sa koze la, me posib li'nn dir sa an badinaz, li pa ti pe mean sa. Petet ki li finn dir sa zis pou fini avek intel. Li dir, "Eh, to kone, intel la, enn ti lespri koumsa. Eh, to kone, intel inn dir, intel, to enn ti lespri." Me dan sa kontex la, pou intel ferm so labous, li ale, mo ti bizin dir li, "Eh, to kone, intel la, enn ti lespri koumsa." Apre, li ferm so labous, li ale. Vedir, be eski to trouv ki sa koze la, ti bizin vinn dir intel, be intel inn dir to enn ti lespri? Bann kiksoz koumsa, konbien arive koumsa? Vedir, pans pozitivman, li'nn dir li sa, okontrer, pou anpes enn problem. Pou anpes enn problem. Kapav dan kontex ki li finn pronons sa parol la, dan kontex, parol la pa move. Selman kan pe raport li, li pe paret move. Pran li dan kontex. Dan kontex, li pa move. Kan pe tir li dan kontex la, li pe paret move, be pran li dan kontex, pran li pozitif. Oubien mo sir ki li pa finn dir sa dan ton ki twa to pe raporte. E kan li ti dir sa, pa ti ena masala, pa ti ena zepis sa, twa, to'nn al rod lazat masala to met ladan twa. Twa, to'nn vinn raport li avek, hein? Vedir pou bril lalang mem, to'nn vinn raport sa twa la. Alor, pran kiksoz pozitif. Mem bann kiksoz negatif ki nou pe tande konsernan nou, a premie vi, a premie lie, pran li pozitif. Pran li pozitif. Parski, bann frer, Reflesi, si sakenn parmi nou, nou pou pran, nou pou pans pozitivman lor nou bann frer, nou bann ser, ki gran travay nou pe fer la? Ki gran travay nou pe fer? Nou pe ferm laport, lafnet, linpos pou Seytan. Nou pe met nou alabri kont Seytan. Nou pe met nou, nou jamaat, nou travay, nou proze alabri kont Seytan. Vedir Seytan, li pa pou gagn pou rant antre nou. Seytan, li pa pou gagn pou rant antre nou. Li mansione ki Abdullah ibn al-Mubarak, ki finn mor lane 181 Hijri, li dir, get enn moumin, get kalite enn moumin. Enn moumin, li sers bann exkiz pou so frer. Enn moumin, li sers bann exkiz pou so frer. Vedir, li mem li, pa bizin atann frer la vini, on dirait, koumadir, vinn prezant exkiz, dir, "Non, to kone koumsa sa, li koumsa, li." Non, li mem li sers exkiz. "Hein, to inn dir sa? Ah, to tann li?" Me li prezant enn exkiz, non, petet kapav pou tel rezon sa. Petet kapav dan tel sitiasion sa. Enn moumin, li sers bann exkiz pou so frer, e le munafiq wal munafiq yatlubul atharat. Le munafiq, li, li sers erer mem li. Le munafiq, li, li sers erer mem li. Le moumin, li, li sers exkiz pou so frer. Alor, si nou sinser dan nou fraternite, nou pou sers exkiz. Nou pou exkiz nou frer, nou pou pans bon, nou pou akord li benefis di dout. Li raporte ki Omar ibn Abdul Aziz finn dir, "إذا سمعت كلمة مسلم فاحملها على أحسن ما تجد لها تجد محملا." Si to tann enn parol depi enn mizilman, donn li enn meyer interpretasion tan ke posib. To tann enn parol enn mizilman, tan ke posib, akord li enn benefis di dout. Vedir, pran li pozitiv a premie lie. Konpran bien la. Si li enn parol, enn move parol mem, pa pe dir twa, on dirait, koumadir, aprouv so move parol. Parski sinon, taler pou dir la, ah, be, tou sa bann refitasion zot fer kont entel, entel la, be, pa ti bizin fer. Non, a premie vi, to'nn dir sa. Vremem to'nn dir sa? Ki to pe mean par sa? Kan to'nn prouve ki wi, to mean sa, e lerla bizin reponn twa. Sa parol la, li koufr sa. Sa koze ki to'nn dir la, li pa korek sa, li enn legarman sa. Lerla bizin reponn twa. Me si, koumadir, san mo konfirme, eski mo'nn bien tande ki to'nn dir? Eski mo'nn bien konpran ki to'nn dir? Alor la, si mo pa'nn fer sa, lerla mo tor. Lerla mo dan lerer. Alor donk, kan nou gagn parol d'enn mizilman, nou pran li pozitiv. An premie lie, nou sers enn exkiz pou nou frer. Nou al konfirme, nou al serse, nou al demann plis informasion. Lerla, vedir apre, vinn bann evolision. Sheikh Salih Al-Fawzan, hafidahullah, li dir, fodre pa to pans eksepte seki bon lor enn mizilman, osi lontan ki li napa les aparet lekontrer de sa. Sa pans bon la, li pa direk, koumadir, wi, korek, to pe koz ninport ousi, pans bon mem. Ninport la pou res ninport, non. Ena, ziska ki, ki dir, ziska ki napa les aparet lekontrer de sa. To'nn koz manti. An premie lie, mo'nn trouv enn exkiz pou twa. Me kan inn prouve ki to'nn koz manti la, se mo pou dir, exkiz mem. Non, mo pou dir twa, to'nn koz manti. To'nn manti, to'nn koz manti. Alor, li koumsa. Nimero 14, sakenn res dan so limit. Sakenn res dan so limit. Seki nou bizin fer pou prezerv lafraternite. Viv kouma bann frer, pa vedir ki akoz mo enn frer avek twa, ziska dan mo lavi prive osi to pou rantre aster. Sa enn erer ki boukou fer. Parski mo pe apel twa mo frer, o non de lafraternite, dan lavi prive osi, mo pou rantre aster. Non. Akoz mo dan jamaat, fraternite, ala mo koumans telefonn dan tou. Kiler li leve? Kiler li dormi, li al dormi? Komie li manze? Komie fwa li manze par zour? Subhanallah. Au nom de la fraternité, mo pe dimann tousala. Vremem li fer gagn riye. Hein? Vremem li fer gagn riye. Alor, oubien, ey, to pa serye, to pa enn vre frer, twa. To'nn aste enn masinn lave nef, to pa fer kone nanye. Subhanallah. Ti form parti de la fraternite, sa. Non, lafraternite, zame ve dir, donk, malgre nou bann frer, me to ena to lavi prive, mo ena mo lavi prive. To ena to lavi personel, mo ena mo lavi personel. Nou fraternite la, li ena enn limit sa. Pa depas sa limit la. Pa depas sa limit la. Akoz, au nom de la fraternité, mo bizin sez. Mo rant dan masjid, mo lev 50 sez, mo ale. Pa fer personn kone. E, me nou pa frer mem, non? Pa nou masjid mem sa? Non, pa koumsa sa bay. Li pa koumsa sa. Li pa koumsa. Nou fraternite ena enn limit. Bizin respekte limit la. Bizin respekte limit la. Sakenn res dan so limit. Selwi ki rant dan kiksoz ki pa konsern li, pena dout ki li pe dezobeir Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Meyer lislam d'enn dimoun, seki li pa, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kit seki pa konsern twa. Sa se meyer lislam. Donk, si ou oule prezerv fraternite, sakenn bizin res dan so limit. Mem o nivo disiplinn, si inn trouve pou le bien-être sa jamaat la, inn bizin met enn shura. Dan shura la, pa pou kapav met 100 dimoun, inn bizin met sink dimoun, inn bizin met 10 dimoun. Ena enn disiplinn, ena sertenn kiksoz, zis sa 10 dimoun la bizin kone. Enn dimoun ki dan jamaat dir, "E, be zot pa bann, non, be pa apel fraternite sa. Pena sekre." Non. La, enn kestion disiplinn. Vedir, seki konsern sa 10 dimoun la, pa neseserman ki tou le 100 dimoun bizin kone. Pou la bonn mars, konpran bien, vedir, ena sertenn kiksoz, right? Ena sertenn kiksoz ki, ena sertenn dimoun finn gagn sertenn responsabilite, li konsern sa dimoun la. Me selwi ki li pa konserne avek sa, li, li pe fer sa vinn enn issue. Vedir, normal li pou kre problem dan jamaat. Biensir li pou kre problem dan jamaat. Alor donk, sakenn bizin res dan so limit. Sakenn li bizin res dan so limit. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sa hadith la, nou fek sit li avek zot. Sa hadith la, bann frer, kan bann oulama explik sa hadith la, vreman, li rant dan boukou laspe sa. Boukou problem azordi, mem dan menaz. Pourtan, misie, madam, kontan, inn marye. Me selman, pou enn pa ankoler lot, toulede, misie, parfwa, li fous so nene dan kiksoz ki pa konsern li. Madam, li met so nene dan kiksoz ki pa konsern li, konsernan so misie. Sa so responsabilite, les li. To gagn drwa konsey li. To gagn drwa dir to madam, non, si to ti fer li koumsa, li ti pli bon. Korek, fini la. Sa so responsabilite, sa. Koumsa mem twa, madam, sa to misie so responsabilite, sa. Me to gagn drwa kom so partner, me si to ti fer li koumsa, li ti pli bon. Fini la mem. Me, pourtan, li pa konsern twa, sa issue la, me to pe fer li vinn enn problem. Konbien menaz koumsa inn al ziska separasion? Konbien lakaz koumsa inn vir anba lao? Parski sannla pe rant dan kiksoz ki pa konsern li dan zafer lot la. Sirtou, an pasan, mo pe donn zot lexanp, pa krwar kouma dir, pe dir dan, parski lakaz osi dan jamaat. Zot kone konbien ka nou gagne? Bann ka menaz, pe al lor separasion. Pena ditou problem ant garson tifi. Pena ditou, ditou problem. Garson tifi kapav met zot ka, pena problem. Zot ankor kontan. Problem kote? Belmer pe fous so nene dan zafer misie avek madam. Boper pe fous so nene dan zafer misie avek madam. Akoz boper, akoz belmer, zot pou al separe la. De pov inosan ki zot kontan, hein? Zot kontan. Zot inn marye, zot lavi sa. Twa, mama, to gagn drwa dir, be, beta, si to ti fer koumsa, mo konsey twa fer koumsa. Fini. Si so madam so lide, misie la, li trouv so madam so lide pli, akoz sa, si to pa asiz dan so lakaz, tan to pa sanz sa, mo pa ale. Get kouma, pe donn zot lexanp, get kouma li fer dega dan sosiete. Bann prinsip sa, bann prinsip. Bann prinsip islamik, li pa konsern zis pe al ranz masjid, li pa konsern zis jamaat sa. Dan lakaz, sakenn bizin res dan so limit. Sakenn bizin res dan so limit. Li enn prinsip islamik sa. E sirtou, napa rod rant kiksoz dan kiksoz ki pa konsern ou. Nimero 15, inform nou frer ki nou kontan li. Inform nou frer ki nou kontan li. Ena boukou dimoun li gagn onte pou dir so frer, mo kontan twa lakoz Allah. Sa, mo dir avek mo madam, sa, hein, zenes la, mo dir sa, mo dir sa avek 35. Oh, twa, mo dir twa, mo kontan twa. Hein? Uhibbuka fillah. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir sa avek so bann sahaba. Ti pe trap zot lame dan so lame, ti pe met lame lor zot zepol. Uhibbuka fillah, ya Muaz. Mo kontan twa lakoz Allah. Dir sa nou frer. E enn kiksoz ki pli, vedir pli souvan ki nou fer li, alhamdulillah, li ranforsi nou lamitie. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, selman dir li avek sinserite. Pa kouma dir lalang la, vedir, mo kontan twa pou leplezir d'Allah dan leker, antouka, seki mo bizin. Hein? Non. Dir li avek sinserite. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha ahabba ahadukum akhahu," kan kikenn finn kontan so frer, fillah, akoz Allah, falyu'limhu, alor ki li fer li kone. Ki li fer li kone. Ki li fer so frer kone ki li kontan li akoz Allah. Fa innahu abqa fil ulfa. Kifer? Get so rezilta. Kar sa, li pli fer lintimite dire e li pli konsolid lafeksion. Li pli fer lintimite dire e li pli konsolid lafeksion. Erer ki sertin bann zenes fer, kan li pa ti ankor marye, tifi la ti pe fatige, ase de ta moun plin, tann twa, I love you, I love you, I love you. Kan li fini marye, se plin, ti gramatin tanto, mo dir twa, ay, mo kontan twa, aster. Bann fini marye ar twa, ki bizin dir twa mo kontan twa? Samem kiksoz avan maryaz, pa ti pe fini dir. Pa ti pe aret dir. Alor, sirtou, nou kontan enn dimoun akoz Allah, be parmi bann premie dimoun ki nou kontan akoz Allah, se nou madam. Vremem sa. Enn sign sa, si enn misie, li gagn onte pou dir so madam, mo kontan twa, enn move sign sa. Lerla mem ki madam la gagn dout, be, oh, mwa to pa kapav dir. Se pa kan mo get to portab, to pe dir, oh, lezot. Hein? Non. Ki Allah protez nou. Dernie, inshallah, nou terminn avek sa. Lerla, lot sesion, nou rant dan seki pa gagn drwa fer. Donn kado. Donn kado. Fer sa vinn enn lexersis ki nou servi sa mwayin la pou gagn leker nou frer. Antre nou, fer bann aktivite, donn kado, partaz kado. Parmi bann frer dan jamaat, al rann vizit to frer, amenn enn ti kado donn li. Pa get groser kado, pa fode li amenn lor, donn mwa, sa enn vre frer sa. Si randje kouma dir, li amenn enn ti zafer sinp. Ah, pa ditou. Enn kouyonn dimoun isi. Non. Pa get groser, pa get valer. Get signifikasion. Signifikasion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Tahaddu tahabbu." Pa mwa ki pe dir sa, pa bann sikolog ki pe dir sa, pa bann pedagog ki pe dir sa. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, esanz kado ant zot, afin ki zot kontan l'un à l'autre. Get Lislam kouma meyer. Mo pa bizin atann fet mama, fet papa, fet boper, fet belmer pou mo donn mo mama enn kado. Tout long lane. Si sak mwa mo kapav donn mo mama enn kado, donn li enn kado. Si sak mwa, sak semenn mo kapav fer mo madam enn kado, fer li enn kado. Tahaddu, tahabbu. Vedir kado, se enn kiksoz ki li ena relasion avek lafeksion. Donn kado, esanz kado pou ki lamitie ogmante ant nou. Donk, kouma nou pe dir, biensir, depandan mwayin, dan jamaat, parfwa, fer bann aktivite, fer bann aktivite, donn bann zanfan kado, mem bann gran, li ena lefe sa. Li ena lefe sa bann kiksoz la. Li kapav edikatif, li kapav lwazir. Manhaj salaf, nou pa melanz sa de la. Nou pa organiz enn zourne sportiv, laba nou dir nou pou fer enn quiz islamik, enn kozri, nou pou poz kestion, nou pou donn, non, pa melanz sa de kiksoz. Si li lwazir, li lwazir. Si li edikatif, li edikatif. Pa melanze. Sa se bann hizbi zot manhaj sa. Vedir, fer, vedir servi spor, apre lerla pas mesaz. Nou pou amenn zot piknik, lerla laba nou fer enn kozri, nou fer enn khoutba avek zot. Sa bann hizbi, zot manhaj sa. Bann oulama salafi dir non, swa to fer aktivite lwazir, pirman lwazir. To fer aktivite edikativ, pirman edikativ. Sa, an pasan, nou finn dir li. Donk, bann frer, 16 pwin, 16 pwin nou finn amene pou prouve, setadir konsernan bann kiksoz ki nou bizin fer pou prezerv lafraternite. Nou bizin fer pou prezerv lafraternite. E ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans e akord nou lakonpreansion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li gid nou ver le drwa semin, li prezerv nou lor sunna. Nou demann dwa avek Allah, nou sipliye Allah, o Allah met sa bann bon kalite la dan nou. O Allah anlev bann lekontrer de sa bann kalite la depi nou leker. O Allah ranpli nou leker avek sinserite. O Allah ranpli nou leker avek lamour e lafeksion pou nou frer ki ena iman. O Allah anlev nifaq, lipokrizi depi nou leker. O Allah fer nou vinn enn jamaat soude lor laverite. O Allah protez nou kont shaytan. Protez nou kont le manigans di Satan. Protez nou kont tou bann waswasa shaytan ki kapav amenn, vedir, ki kapav fer dega ant nou, afekte nou, nou lamitie. Nou demann Allah prezerv nou lor tawhid, prezerv nou lor sunna. Allah rekonpans bann frer pou zot e latansion. هذا وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. جزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.